Sông Trình Quỳ. អង្គជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសាវនាការអង្គជំរះសូមជូនដំណឹងដល់ភាគីនិងសាធារណជនឲ្យបានជ្រាបថាឥឡូវនេះស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកប្រធាននរនមានសុខភាពល្អប្រសើរវិញហើយហើយអង្គជំរះរំពឹងថាលោកប្រធាននឹងអាចចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសាវនាការក្នុងពេលឆាប់ៗខាងមុខនេះបន្ទាប់ពីគាត់បានទទួលដំណឹងពេញលិញអំពីការវិវត្តនៃរឿងក្តីនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលដែលគាត់អវត្តមាន Monsieur le Président, excusez-moi, mais je pense que nous avons un problème au niveau de la cabine française. En tout cas, nous avons un bruit étrange et je pense que c'est valable pour tous les francophones. អង្គរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសាវនាការអង្គរះសូមជូនដំណឹងដល់ភាគីនិងសាធារណជនឲ្យបានជ្រាបថាឥឡូវនេះស្ថានភាពសុខភាពរបស់លោកប្រធាននរនមានភាពល្អប្រសើរវិញហើយហើយអង្គរំរះរំពឹងថាលោកប្រធាននឹងអាចចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសាវនាការនៅក្នុងពេលឆាប់ៗខាងមុខនេះ បន្ទាប់ពីគាត់បានទទួលដំណឹងពេញលិញអំពីការវិវត្តនៃរឿងក្តីនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលដែលគាត់អវត្តមានសាវនាការនៅថ្ងៃនេះអង្គជំរះនឹងស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាក់សី2TC W8306ពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុបន្ទីសន្តិសុខសង 6លោកជីសាវនាការកញ្ញាស៊ីហុនឡារីកាអំពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានភាគីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះសូមជួយលោកស្រី Nous interrompons à nouveau, mais on a vraiment un vrai problème sur le canal
Upiki ta lư samleing de. A priori pour le moment ça va monsieur le président. Ba elou thamada veng hai lou prathean. Okon lou mitvi. Ong mreah prakas ma don tiet. Ong mreah prakas ban to kaich damnar ka nitivithi savanaka. Ong mreah som chun damnang dol phieki ning sathiana chun oy ban chriep tha. Elou ni sthanapheap sokkhapheap robos lou prathean Nolnon mien phiep lo prasao veng hai. Hai ong mreah rumpeung tha lou prathean ning aich chou ruom neu knong kaich damnar ka nitivithi សាវនាការនៅក្នុងពេលឆាប់ឆាប់ខាងមុខនេះបន្ទាប់ពីគាត់បានទទួលដំណឹងពេញលិញអំពីការវិវត្តនៃរឿងក្តីនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលដែលគាត់អវត្តមានសាវនាការនៅថ្ងៃនេះអង្គជំរះនឹងស្ដាប់សេចក្តីកម្មសាក់សី សូមគោរពលោកប្រធានសម្រាប់សម្ដែងការនៅថ្ងៃនេះកាលាបញ្ជីកាត់សង្កត់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកឡើងតែលោកមេធាវីលីវសវណ្ណាមេធាវីជាតិការពារក្តីឲ្យលោកនួនជាបានជួយដំណឹងមកថានឹងអវត្តមាននៅសម្ដែងការព្រឹកនេះដែលមូលហេតុតខ្លួនដែលឡែកលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រោមសាលសម្ដែងការនេះដែលលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដែលផ្ទាល់ពីបន្ទប់សម្ដែងការនៅថ្ងៃនេះលិខិ
ខ្ញុំសូមជម្រាបសួរដល់លោកសំឡេងអ្នកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះដែរមានដើមបណ្ដឹងរដ្ឋប្បវេណីបំរុងមួយរូបដែលមានរហ័សនាម P TCCP 287សូមអរគុណលោកប្រធានអរគុណកញ្ញាស៊ីហួងជានិមងនេះអង្គជំរះសម្រេចឬសម្ណាសុំរបស់ជួនជាប់ចោតនួនជាជាមុនសិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសូមរះបងសិទ្ធចូលរួមសាវនាការដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សាវនាការនេះរបស់ជួនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី15ខែកញ្ញាឆ្នាំ2016ដែលបានបញ្ជាក់ថាដោយ
ពីការពីក្តីរបស់ខ្លួនបានប្រាប់អំពីផលប៉ះពាល់នៃការលះបង់សិទ្ធិនេះថាការលះបង់សិទ្ធិនេះមិនអាចបកស្រាយថាជាការលះបង់សិទ្ធិរបស់ខ្លួនក្នុងការកាត់សេចក្តីដោយយុត្តិធម៌ឬក៏សិទ្ធិក្នុងការជំទាស់ទៅនឹងភស្តុតាងក្នុងការដាក់បង្ហាញឬដាក់ជូនតុលាការនេះគ្រប់ពេលវេលានៃសវនាការឬរូបខ្លួនឡើយ បានឃើញកំណត់ឲ្យពិនិត្យសុខភាពជូនជាប់ចោតមួយជាដែលស្នើឡើងដោយគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជូនជាប់ចោតនៅអវតកចុះថ្ងៃទី15ខែកញ្ញាឆ្នាំ2016បានកត់សម្គាល់ថាស្ថានភាពសុខភាពលោកនួនជាថ្ងៃនេះមានអាការៈឈឺចង្កេះជាប្រចាំហើយនឹងកាន់តែឈឺខ្លាំងនៅពេលអង្គុយយូរនឹងបានផ្ដល់អនុសាសន៍ថាសូមឲ្យអង្គជំនះអនុញ្ញាតឲ្យលោកនួនជាចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសវនាការពីមន្ទុកខាងក្រោមសារសវនាការនេះ
ពីសមួយ5នៃវិធានផ្ទៃក្នុងអបតកអង្គរះយល់ព្រមនឹងអនុញ្ញាតឲ្យជួនជាប់ចោតនួនជាចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំឃ្លួន1ស្ថិតនៅខាងក្រោមសាលសាវនាការនេះតាមរយៈឧបករណ៍សោតទួសសម្រាប់រយៈពេលសាវនាការពី1ថ្ងៃនេះបង្កឲ្យបុគ្គលផ្នែកសោតទួសភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោតទួសសម្រាប់ជួនជាប់នួនជាឲ្យចូលរួមនឹងតាមដានកិច្ចដំណើរការសាវនាការពីចម្ងាយពីបន្ទប់ឃុំឃ្លួន1ស្ថិត
8,854
សួស្តីលោកសាក់សីតើលោកឈ្មោះអីដែរ លោកសាក់សីនៅពេលដែលលោកឆ្លើយចាំមីក្រូហ្វូនប្រតិបត្តិការចេញភ្លើងក្រហមចាំលោកឆ្លើយ ខ្ញុំ បាទ ឈ្មោះ NOEM ហៅ NOEM កំសៀង លោក មាន មាន ឈ្មោះ ហៅ ផ្សេង ពី នឹង ទៀត ទេ សូម សូម អញ្ជើញ លោក មេធាវី Je suis désolé mais ma ខ្ញុំ សូម អភ័យ ទោស Monsieur le président mais ça grésille à nouveau dans sur le canal français. Tiet ne lư so cho cho tiet de luk vathien. Montri sao tu pinit mue opakor khang phisa barang. Montri Sao Tuos som pe vilia bantik dambei kai samruol opakor លោកសាក់សីតើលោកកើតនៅថ្ងៃណាខែណាឆ្នាំណាដែរ លោកសាក់សីមើលមីក្រូហ្វូនមន្ត្រីរដ្ឋបាលឡាកាលើកមីក្រូហ្វូនឡើងលឿនតិចដើម្បីអង្គជំនះបានមើលឃើញភ្លើងក្រហមក្នុងផងហើយនឹងបានសម្រួលដល់គាត់បានមើលឃើញខ្លួនឯងដែរ
Luk sa say luk kaet nơi ngay ná khai ná chanam ná đá, luk chăm thế. Luk sa say cũng toàn chơi, microphone luk toàn bật bật cả thế, plung cả hôm toàn chơi thế. Chăm đọc plung cả hôm chơi, nơi cả bàn microphone, anh chăm luk chơi. Cái này là một con buồn hà sắp bảy. Thế này khai cái bàn như bàn chám á. Lưu rưu nơi tìm lại nà đáy sắp thằng ấy hay mình một bó thư ấy. Nơi rồi nơi là phun phải trực trần, không có bộ sắp ra ăn khai cần đà. Một bó thư sai chúng ta nên hàng cùng một cây thằng lũ thân nằm kia bà rồi. Đói xa phần này bị chạy cái tiết trời cao bởi dạp một phần nửa tí. Đối chứng nửa pin ông dùng mẹ bạc ca xùm rạ một phần nửa tí. Hai chôn bọn to mà xa bà nà ca vinh đôi một miên bạc ca bình xùm rạ. Tí tí. Xùm chơi, chơi. Lúc mì thử vi nguồn chía. Yes, thank you. Good morning, Mr. President. Som akun hai som chumrep su lok pathean khnyom som chliet akka ne dambei tveu somna. Well, she can hear it, but it's just static. Dang tha kot sdap lu pandai kot dam chba hal mun nang jeung somra. Before I would start my questioning, mun nong pe da khnyom su sa sai ne. I was going to make a preliminary remark. Khnyom som tveu ka kat samkoat che patham san. Teung ta nang pe velia da ban chai ta oy phieki. This is we believe a very important witness. Yeung kat tha ni che sak sai da samkhan muay dae nyei teang tu nang so 21 earlier witnesses like sak sai kan lo mok doy che hum hui ru ko su thi ku yeung chum yeung tu ban pe 2 thngai pantae sak sai ruk ni ku samkhan doy khnie nang sak sai pi ruk lo mok nang doy che nak khnyom
kết tha địa bề mỗi ngày cứ khay bật tách xem rap ca su sạ sai này hay khiom kết tha bề nhá có phải vô sờ cho mỗi khiom đấy để cho nên bận thay từ lâu bận nhà bây giờ cái để dùng cùng phong tai bận chôm này tiếc để cho nên khiom xin ai ăn chấm nôm chấm rẻ bận thay bề bề lia sạ su sạ sai này to rồi tiếc khiom kết tha hỏi nắc co mặt ngày cái lá rồi co bận dân bà ban pi ngày rồi từ lâu vì ở sài từ lâu thà ta đầm na ca vì bận to tới giờ đôi mặt đây để cho nên khiom xôm anh nhà thà hỏi nắc co xôm bận to từ đào bực ngày sai chấm rạp mà pi kỳ phong đây xôm chơi luôn chặt cầm dòng mạng voilà simplement pour signaler que apparemment trong la réception du canal français ne pose plus de problème technique, il n'y a plus de bruit de fond. Canal parang nó lư sum lên lo វិញ hay lên miền sum lên chọt chọt tiệt hay khiêm mình đăng tha parti phía kịp trên tiệt nó để sđap chi vsa khmae nó miền bành ha đai rơ ọt tê sđap chi vsa phsên chi miền bành ha ọt tê plus nécessaire de prévoir un break de 20 minutes đơ chi mình chạm bạch sâm rạp 20 nitī ai tiệt tê vì prô tha bành ha bchai kịtêh ni trâu ban đọ srai ruột rọl hay ឧបករណ៍ដំណើរការល្អបានវិញហើយដូច្នេះអង្គជំនះបន្តសាវនាកម្មបន្តទៀតចំពោះសំណូមពររបស់សំណើររបស់មេធាវីលោកនួនជាអង្គជំនះនឹងរៃបញ្ជាក់តាមភាពជាក់ស្ដែង Let me just put a couple of comments on I do not agree with the NJ defense that this witness is important as people such as Him Hui and Susti would have 2 days. I think it's clear from the witness interview that his knowledge is not limited to his memory. គឺ គាត់ មាន ការ ចាំ តែ ទួច ហើយ មាន បញ្ហា ខ្លះ ផង ក្នុង ការ ចាំ ដូច្នេះ ដូចសារ តែ មេធាវី ពេកដី គិត ថា សំខាន់ ដូច្នេះ ខ្ញុំ មិន ជំទាស់ ទេ ប៉ះសិន បើ អង្គ ជំនុំ ជម្រះ សម្រាប់ ផ្ដល់ ពេ បន្ថែម 1 វគ្គ ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ គិត ថា មិន គួរ ដល់ ពេ 2 ថ្ងៃ នោះ ទេ ប៉ុន្តែ ប៉ះសិន បើ មេធាវី អង្គ ជំនុំ ជម្រះ សម្រាប់ យ៉ាង ដូច នេះ ក៏ ខាង ប្រញ្ញា មិន មាន អ្វី ជំទាស់ បន្ថែម ដែរ Lúc xa xây ta phụng mặt này bằng cách bỏ lúc ngồi đấy. Em phụng ba chú đực ớ nầm mà đai chú rõ điệp. Nói phụng. Ở cùng lúc xa xây, chốt bỏ phụng lúc chú ấy, chú mùa vầy đấy hay miếng câu mà nè. Oui, je pense que maintenant, à partir du moment où la parole a été donnée aux témoins, en fait, il y a eu un problème technique et nous avons un niveau de résine, la qualité, un niveau de résine, un niveau de résine. Je pense qu'il y a un niveau de résine, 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 un niveau de résine.
លោកសាក់សីតាមរបាយការណ៍របស់កឡាមជីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពនិងលទ្ធភាពដែលលោកអាចដឹងគឺលោកមិនមានជាប់ចំណងញាតិរហិតឬញាតិពុនជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផននិងបុគ្គលដែលត្រូវបានទទួលយកជាដើមម្ដងរដ្ឋបវេនីនៅក្នុងសំរឿង02នេះទេតើពិតមានដែរទេ ញ៉ាំបាទពេទ្យប្រកាសមែនហើយគ្មានជាប់ញាតិសាច់ញាតិជាមួយលោកខៀវសំផនលោកនួនជាងទេគឺខ្ញុំជាប្រជាជនសាមញ្ញសត់សាទអូខ្ញុំគ្មានដែលជួបដែលស្គាល់ទេអ្នកទាំងពីរអរគុណលោកសាក់សីហើយថាលោកបានធ្វើសម្បត្តិរួចហើយនៅចំពោះមុខលោកតាតំបងដែកមុននឹងចូលមកនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនេះពេលនេះតើពិតជាអញ្ចឹងមែនទេ មុននឹងបង្ហើយធ្វើជាសាក់សីខ្ញុំបានទៅស្បាត់មុខលោកតាតំបងដែកពិតប្រាកដមែនអរគុណសាក់លោកសាក់សីជាបន្តទៅនេះយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិនិងករណីកាត់យកលោកក្នុងឋានៈលោកជាសាក់សីនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះអំពីសិទ្ធិក្នុងឋានៈលោកជាសាក់សីនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសាវនាការនៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះនេះ លោកអាចបដិសេធក្នុងការឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរឬការដែលឲ្យលោកធ្វើអត្ថាធិប្បាយមួយឬច្រើនដែលនាំឲ្យដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯងសិទ្ធិមិនធ្វើសក្តិកម្មប្រឆាំងនឹងខ្លួនឯងអំពីករណីកិច្ចក្នុងឋានៈលោកជាសាក់សីលោកទៅតែឆ្លើយតបរាល់សំណួរទាំងឡាយដែលភាគីឬចៅក្រមនៃអង្គជំនះសួរចំពោះលោកលើកលែងតែសំណួរណាដែលនាំឲ្យចម្លើយតបរបស់លោករឺការធ្វើអត្ថាធិប្បាយរបស់លោកនាំឲ្យដាក់ពិរុទ្ធភាពលើខ្លួនឯង ដោយយើងប្រាប់អំពីសិទ្ធិរបស់លោករួចអំបញ្ញមិញនេះក្នុងឋានៈជាសាក់សីលោកត្រូវតែឆ្លើយឲ្យការណាដែលពិតដែលលោកបានដឹងបានឮបានឃើញបានចងចាំឬធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជួបប្រទះឬបានធ្វើការសង្កេតដោយផ្ទាល់នៅព្រឹត្តិការណ៍ឬហេតុការណ៍ទាំងឡាយដែលពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរដែលពីគីសួរចំពោះលោកសាក់សីតើលោកបាន ផ្ដល់សេចក្តីកម្មឬបានផ្ដល់កិច្ចសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហជាក្រុមស៊ើបអង្កេតដែរទីកន្លងមកហើយប្រសិនតែបានធ្វើបប្រមាណដងហើយធ្វើនៅកន្លែងណាបាទខ្ញុំបាទធ្លាប់បានធ្វើការពិសេសជាមួយអ្នកស៊ើបអង្កេតការងារកាត់ទុកផ្នែកក្រហមហ្នឹង គឺខ្ញុំមកនៅកន្លែងបានម្ដងដែរហើយអរគុណលោកសាក់សីហើយនៅមុនពេលចូលមកចំពោះមុខអង្គជំនះនេះតើលោកបានពិនិត្យមើលឬបានអាននៅកំណត់ហេតុដែលបានផ្ដល់ចម្លើយកាលពីពេលមុនជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃការិយាល័យសហគមន៍ស៊ើបអង្កេតដើម្បីរំលឹកការចងចាំដែរឬទេ Excusez-moi, Monsieur le Président, je parle sous le contrôle des autres francophones, mais la dernière réponse était complètement inaudible. Le problème technique à nouveau recommencé, donc je ne sais pas si ça se passe par intermittence, je ne sais pas si c'est que le microphone des interprètes, en tout cas, je n'ai pas entendu un mot de la dernière réponse. Microphone de Bohan, Bopray, de Koyangna, de Kopantay, de Jamlai, Jamkroy, Bokwad, de Jamsadabat, de Lopoutien. អង្គមេសាឡបមតបន្តិចអរគុណលោកសាក់សីហើយនៅមុនពេលចូលមកចំពោះមុខអង្គជំនះនេះតើលោកបានពិនិត្យមើលឬបានអាននៅកំណត់ហេតុដែលលោកបានផ្ដល់
ខ្ញុំបាទសូមអរគុណលោកប្រធានសំឡេងនៅបកប្រែសំឡេងនេះសម្រាប់ការចំឡាយការពីពីមុនជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតនៃចៅឡៃសហចក្រមស៊ើបអង្កេតដើម្បីរំលឹកការចងចាំដែរឬទេ ការឆ្លងកាត់របស់យើងខ្ញុំគឺមិនអាចភ្លេចបានដាច់ខាតអរគុណលោកសាក់សីហើយតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងបានតើលោកអាចបញ្ជាក់បានទេថាកំណត់ហេតុស្ដាប់ចម្លើយដែលលោកបានអានដើម្បីរំលឹកការចងចាំនឹងវាពិតជាត្រឹមត្រូវវាស៊ីសង្វាក់គ្នាស្របនឹងចម្លើយដែលលោកបានផ្ដល់គីសម្ភារជាមួយនឹងអ្នកស៊ើបអង្កេតកាលពីពីមុនដែរឬទេ ខ្ញុំបានអានហើយខ្ញុំបានឆ្លើយតាមជំនួនការឆ្លងកាត់នឹងដំណើរការនៃក្នុងជាងថតខំភ័យមួយនេះគឺខ្ញុំដឹងបានច្បាស់អត់មានការសួរឆ្លើយនឹងវាហំបីប៉ុនការពិតគ្មានអរគុណលោកសាក់សីក្នុងការសួរដេញដោសាក់សីរូបនេះអនុវត្តតាមបទបញ្ញត្តិ 96ស្ទួរនៃវិធីផ្ទៃក្នុងអវតកអង្គជំរះផ្ដល់វិធីការជូនទៅពី មេធាវីការពារក្តីលោកនួនជាសួរដេញដោលសាក់សីនឹមអឹមនេះមុនភាគីដតីទៀតនៃរឿងក្តីហើយភាមេធាវីការពារក្តីលោកនួនជារួមជាមួយមេធាវីការពារក្តីលោកខៀនសំផនមានរយៈពេល2វគ្គសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីការពារក្តីលោកនួនជា Thank you Mr. President មេធាវីកូពេសូមអរគុណលោកធាន Mr. Witness, my name is Victor Kope. I'm the international lawyer for NOEM Chia, and I would like to ask you some questions today about your position as chief of the photography unit in S21. But before I do that, let me ask you some preliminary questions first. One thing is that I just noticed that there is no duty counsel besides you, sitting beside you. That is a lawyer advising you about your right to remain silent. Have you been given the opportunity to be assisted by a duty counsel? Mr. President, I went back to the transcripts of earlier S21 personnel testimony. I've noticed that both Kim Hui, Su-thi, Tai Teng, and I think others as well, received the assistance of a duty counsel. This witness is the chief, or was the chief of the photography unit. So I'm not quite sure what happened there. One follow-up question. First, Mr. Witness, I've seen both your WRIs that you have been in prison for 10 years between 1996 and 2006. Is that correct way to do it? For a period of 10 years? And was that detention because of your role in S21, or was it because of something different? Mr. President, I would like to ask you some questions today. លោកមិត្តវិញមានបានទទួលចម្លើយពីសាក់សីទេ
I did. The French speakers heard it too? Yes, those 10 years in prison, why was that? ពេលដែលខ្ញុំជួយសួរសាគេដល់ហើយគេបែរមកតមកខាងខ្ញុំពេញបៃខ្ញុំដល់ហើយខ្ញុំក៏ចាប់បងបានបីសានឹកឃើញថាខ្ញុំអត់តទីពួកនឹកថាយើងជួយគេដល់ពេលអញ្ញាដែលគួរសាខ្ញុំជួយហ្នឹងគឺស៊ូមួយបៃខ្ញុំចាប់បានបីសាហើយបោះចោលបីសាតាមសិតចុងក្រោយថាតឈរឲ្យបើអស់មានអីអត់អីក៏ខ្ញុំបៃប្រមាក់ដៃម្បាក់ដៃលេងចាំចាំចង្កបដោយ Were you ever in prison because of your role in S21 right after 1979? Thank you. Mr. Witness, let me start by asking you some questions about what you did before the liberation of Phnom Penh in April 75. And let me see if I can summarize it for you so that we can do that a bit quicker. Is it correct that before 1975 you were a member of Division 703? A division that was led by Thanat, that you were in Battalion 116, that you were a deputy squad leader, and that at one point in time you were wounded. I think at the time when the division was still called Division 12. And is it correct when I say that it was Thanat who sent you to study and be trained as a photographer? And why was it that Thanat asked you to be trained as a photographer? Why was it you that had to study photography? មូលហេតុកាលហ្នឹងគឺខ្ញុំខែរបួសខែរបួសបានឆ្នាំថ្ងៃចំថ្ងៃបាញ់ពេញហ្នឹងខ្ញុំចេញពីទីពេទ្យមកបានជួបថៃមឿនថៃមឿនក៏យកខ្ញុំមកបញ្ជូនឲ្យនៅជាមួយកណាតឲ្យមកធ្វើចង្ហត់តែម្ដង. Is it correct that not only you, but also other people from Division 703 were asked to become photographers, that you had a team of six persons?
ពួកមួយអ្នកពេចមានកាន់ខាន់ទៅ Do you recall when it was that Thanat លោកនំលឹកឃើញទេដែលថាតំណាតបានបញ្ជូនលោកស្រុនសុងនឹងកណិតទៅសរ 21 When you speak about S21, do you mean the premises of what is now called Tool Slang Museum? Were you Srun Song and Kang Nit stationed at S21 to work as photographers from the very beginning of S21, April, May 1976? And did the three of you work at S21 all the way January 1979? On two occasions in your WI, E3/7639, respectively, page English ERN 00162733 and Khmer 00162703 8076 and a bit further as well, you say there was only the three of you working in the photography unit and also that there were no photographers in S21 when you first arrived. Is that correct? Now let me ask you something about someone you mentioned you refer to as little N
NOEM how tha en toi nhem en lok men na cham te ko ma ra ma ne chmu nhem en rư ko how tha a en toi che lok no cham te bat peing cham po nhem en nang toi na po kwan na chap pa chun khmeing oi chol mo lai nhom nang kam dang khluon hai sae po kam chau phnei khuen ka nat nạ nom cho màu nắng cho quốc ôn xong cái nữ nắng nạ chết khang xong này nắng cái này không đăng khuôn hay sao được khuôn giống bầu thì phải nhiên về chết cứ ngọt đó vậy buồn chúng nói là hên chết nạ cha và đâu nạ mấy bán cứ ngọt ngọt nạ cha bạn cho mọi hên phải nhiên là chết khỏi nói chết thoát đi những lấy năm bắt bắt đặt rúp em đòn chết ngày mai nằng chẳng mà tha nông dạ ca nắng còn cô cho nhà em ăn hay pin nãy mà phết mua hết còn cho tới một bẹp này nhưng mà cũng ham phải cũng phải diễn chạy sọt chạy thoát ba này rồi phải ba nặng cá bay tới ba trong hội luôn rồi Before I will ask some more questions about NEM N, I would like to show two documents at the same time. One is document B3/10600, which is a photo of NEM N, and the book from the M, which is now in the case file. And if you leave the court officer, please give these two documents to the witness. Can you just identify for the record this with the URN number? I definitely will. I just gave my copy to the witness, but I will do once it's back. Meanwhile, I have the ear and English. It's 0016 2874. It is Annex A. That's this document. The first page of his book, the ERN, I will give that to you shortly. Mr. Witness, is that the NEM N that we speak about? Lưu sâu tam ta sầm lên cho tam là gì gì đây đi làm việc càng đi buộc nhóm đại mau mình đại chụp nó sốt Do you recall when Nam En came to work or assist you or rather learn photography when was that When did you start teaching? Nhà em cho chun mà ơi khi nào hì bằng giấy nắng á, nhà em gắn mau bay nhẹ, bàn sát tối tối gì, đòi hỏi bàn, bàn hiện đặt ngay giúp tại đây cả anh chơi bình, mẹ khi nào bay nhẹ nữa cả anh đặt thọ nè. But do you know when it was? And the other two came to your unit
ពីពេលអត់ដឹងពោលថាការងារកន្លែងណាគឺឈរជើងកន្លែងអត់មានឆ្លើយឆ្លាស់ទេគំនងហ្នឹងតែមិនដឹងទីចេញណាមកណាទេពេលហ្នឹងពោលដឹងតែដូចពជូនមកហើយ Let me see if I can jog your memory a bit. You give various answers as to time, but if I understand your answers correctly, you said that NOEM came to S21 mid-78, late-78, 6 months before the fall of Phnom Penh, around the time that Nhat was arrested. Would that be correct? So, when NOEM came to you to learn how to make photos, did he already have any prior knowledge? Did he know how to use a camera? Did he know how to develop films? Did he know anything about how to make photos? Or did he have to learn all the basics? Would it be fair to say that when you first met NOEM in S21, he was totally clueless about how to make photos? I think that's a leading question. The witnesses already provided substantial answers of his recollection, at least, which is obviously inconsistent with a lot of the evidence, but counsel shouldn't be Let me do it differently. I have no problem. When you first met NOEM, did you show any advanced knowledge of how to make photos? Did he tell you about a photography education he followed or he had followed in China, or that he was a photographer during very important visits of Chinese leaders at various dams ហើយគាត់អួតខ្លួនគាត់ចំស្លាប់ប៉ុស្តារស៊ីរៃផ្សាយថាគាត់ញ៉ែមអីគាត់ហ៊ានវិចិនតែហ៊ានវិចិនឯណាបើពួកគ្នាខ្ញុំបីអ្នកទៅគឺថាគ្នាគ្នាមិនវិញផងហ្នឹងយកគ្រប់កងពលរបស់ទៅហ៊ានមកកងពលបីអ្នកមកកងពលបីអ្នកហ៊ានវិចិនហើយដល់ញ៉ែមអីចូលមកថាហ៊ានដែរចឹងបាច់មិនហ៊ានខ្ញុំទេមកដល់ថតផ្លិតយកមកដល់ខ្ញុំចេញដាក់គុកទៅចោលបើកណ្ដឹង ខ្ញុំដឹងថាខ្លួនខ្ញុំវិញងាប់ហើយព្រោះឃើញសញ្ញាខ្ញុំទុំវិញខ្លួនខ្ញុំនឹងជាប់គុកចង់អស់ហើយហ្នឹងនៅតែថាការហ្នឹងណាធ្វើនេសាទចំគុកខ្សែខ្មែរខ្សែបោះអាមេរិកកាំងស្រងប់ហើយបើបោះយូរអត់ងាប់ទេព្រោះខ្ញុំហ្នឹងតាមដានច្បាស់ណាស់ខ្ញុំមកដល់ទៀត
thầy mến có man được có sai vốn người ấy không ngọt lại nữa. Finishing up with Nam N. Just let me read to you what he has said in an interview with, I believe, two Americans, Doug Niven and Peter Wyer. English ERN 000 78 256, Khmer 00826558, French 00795351. So this is Nam talking. He says, question is, who were your assistants? And he says, my assistants were Ri, Sam, Nit, Song, and Sring Yu. So he is actually saying that he was the chief. Việc bọc mình bọc thêm một cô mình nhảy tu trang và đi coi luôn thế rồi anh em bây giờ ca mình phết hơi cho ca phết á mình ra anh nát rồi cầm đời con trai không mình không bắt luôn nên được phu nông hả đời xưa tại đối chợ lúc đăng này tại xưa tại đối trên nhà nhà không có đang đăng số ba nè. Correct. May the way, Tram Trau Hai, which man had a Nyam Ern Kim Tony T. A. T. Suti, Tamar Skol Nyam N. T. Duke says that Duke Man Chalai, the local of the photography unit, Kim Ruti Mugnum, a crumb, a top rope, I saw Kim Ruti P. Tatram Trau Dai, Takrom, Crom Tarup, Lok, Kim Ruti Mui, Song Kim Ruti P. Yes, Mr. President, I just want to object to counsel continually putting assertions on the record without any citation to the evidence, because Doink did not deny that Nam-N had any role in S-Y-1, confirm that he did, and Nam-N never testified in this courtroom that he was the chief. That is something that was in one interview. He did not say that. It's no problem. Let me first talk about Duke's testimony in relation to Sring, the witness, and Song. In E3/7457, 9 July 2009, Sarang was the head of the photographer's team, who really controlled the team. He says, in his testimony on the 4th of August 2009, the chief was Noon Kim Sarang, the chief of the photographers, then followed by Khmer Song, who took photographs at Khe Sar. And in his testimony on the 27th of April 2009, Duik says in E3/5793, Your Honor, the chief was Sarang. I asked him to take a photo of the victim who had recently arrived. It was Comrade Sring, who did the map shoot. He was the chief of the group. Of the group, number two was Comrade Song. I'm happy to also find the evidence of Susti not knowing them at all, but I don't think that's necessary. But my question, Mr. Witness, is it correct that Nam N
had no important role to play whatsoever in photography. ពពេចប្រកាសថាញ៉ែមអេនឹងគឺវាអត់មានទួនទីនឹងក្នុងការមកវិញហើយដោយតែទីដែលអ្នកកាត់ត្រាគាត់ថាគាត់ស្គាល់ក៏ពេចប្រកាសមានពូញ៉ែមអេនគ្មានសិតជួចចូលទៅកន្លែងហ្នឹងបានតែអ្នកកាត់ត្រាណាខ្ញុំមានសិតតែចេញចូលកន្លែងតែថតប៉ុន្តែថាទៅវិញអត់មានបានសិតដែរណាស្រីប្រាទេជំនាន់នោះគឺកន្លែងណាគឺនៅកន្លែងហ្នឹងហើយដោយទីប្រាប់វិញថាអត់ស្គាល់ញ៉ែមអេនខ្ញុំជឿជាក់ពេចប្រកាសពូញ៉ែមអេនអត់មានបានទេ Very well, thank you, Mr. Witness. Now let me move on to your task at S21. What was your job? What was your task while you were at S21 for almost 3 years? គឺនៅទូនទីគោលធំគឺការទូនទីដិតថតដិតហិងថតនឹងដិតរូបនឹងគឺត្រូវការគេហៅចូលទៅដិតតែថតគឺថតថតហើយចូលមកលៀងគឺដិតតែប៉ុណ្្នឹងឯង Do you recall where you Song and Nit were living while you were working at S21? Sorry, maybe my question wasn't clear. I'm happy to repeat it. Where were you and your two colleagues living while you were working at S21? Is it correct that you were living, the three of you, in a house close to Duke's house? And in this house, let me rephrase, was it this house that was used by you and the other two of the photos that were made inside the premises of S21? Mr. Witness, you have indicated that your house was about 50 or 70 meters northwest of Duke's house. Mr. President, with your leave, I would like to show the witness document E3/10603, English year end 002-10940. This is a plan of Phnom Penh, the premises around S21. It also has houses to show this to the witness with your leave and to ask him whether he can identify the house on this particular map. Did you plan to put it on the screen?
ចៅក្រុមហ្វេនលោកមេតាវីមានចង់ស្នើសុំបញ្ចាំងលើអេក្រង់ផងដែរទេមេតាវីគូពេបាទសុំបញ្ចាំងលើអេក្រង់ផងដែរអង្គជំនះអនុញ្ញាតសូមទៅសោតទួចបញ្ចាំងឯកសារនេះលើអេក្រង់ទួតទួចហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការយកឯកសារនេះជូនទៅសាកសួរ I'm not sure if it's on the screen, but Mr. Witness, we have circled on the right side three houses which might have been, I'm not sure, but might have been the location of the house you were living in developing the photos. Do you recognize any of those three houses that you see on the right side of the page, which are indicated as interrogation and documentation house, and former houses of Duik? Trả đại nhầm nơi cùng bông khiêu trả thật đích nơi bất trọp nhầm bà hai giờ hà hốc thầm mạch vào nâng tất cả đó. We need to identify it somehow for the record because the circle thing is not on the record. No, because we couldn't, of course. I have no problem with the use of this, because for the record, we need to identify what he actually identified. I suggest also because of the time that we take back the that plan and then describe for you for the chamber what exactly it was that you pointed out. Mr. President, I was already wondering why he said blue, because there is no blue circle, there's a yellow at one point, there was also a camera that can actually focus on the witness himself. Maybe we can use it for once. Or the court officer sits beside him and reads, lets him point to the one and reads the description. So I'm asking you again to point out the house where you and Song and Nick were living. Yes, I just wanted to ask that so that we're clear. The circles that are on this are the circles that OCIJ put on, or are there additional circles that you've added? Is that correct? That is correct. Thank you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 . Mr. Witness, could you one more time point out the house that you and Song and Nick were living in, and then tell the court officer next to you? Yes, of course.
Witness, can you identify? สะสัยตะโลอาจบัญชีบ้านเด้ถ้าอาจบัญชีอําเภอเตียได้เมธวีกาเปกระไดสู่ลูกนั้นเด้บ่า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 บ
In which color is Deutsch's house? Okay, yes. For him. And the defense will tell us in the end for the record which circles they have made and what is what buildings are shown. Just to be 100% clear, we have two orange circles, which one, the top one or the bottom one? Maybe port officer can assist us. Khang Mentre Talaka Achui Ban. And the yellow color is the house that you are living in. And for the record, the yellow house is described as interrogation and documentation house number 12, street 348, referred to in D49/8, written record of interview of Singh Danik. Frankie, I think the easiest thing is if you give us a color copy of this and we attach it to the record. So it's not admitted into evidence, but it's obviously a visualization tool which should be attached to the record. Yes, we will. Thank you. May the be bad to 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 you. Thank you, Mr. President. I just want to, since I don't have a copy of the marked up version, just I'm going to ask the question. I was mindful of the time, but I'm very happy to, Mr. President. Mr. Witness, can you recall a bit as to where in the house was the equipment for developing of negatives? Where was the dark room, for instance? ក្នុងគ្វីលក្តៅក្តៅក្តៃឆ្នាំក្តៃខ្ញុំដាក់នៅក្នុងបន្ទប់ផ្ដាច់ខ្ញុំឡើងបន្ទប់ផ្ដាច់ខ្ញុំធំមិនព្រិនជាក់ការពារសម្ភារៈក្នុងបាននោះអត់មានដាក់នៅក្រៅណាក្រៅពីបន្ទប់ផ្ដាច់ខ្ញុំហ្នឹង
all the necessary chemicals and equipment for developing negative. Was always in that particular house from the very beginning that you used song in and the beginning and the 70s and 90s? I understand, but my question was always there. For now, my last question in relation to the house, Was it only you living there? At any point in time, did also other people come to live with you there? ແມ່ນກ່າວໄປກົມຂ້ອຍໃບຫຍັງໃບຫຍັງທີ່ເພິ່ນອັດຕະຍາມເອັນໄດ້ບ້ານໄດ້ຕາຖ້າຍມັນໄດ້ພຸ້ນຕາໂຕພັດດັດຂ້ອຍມາອັດອ້າຍຊອນໂຊໄດ້ໂພຍຍັງແມ່ນໄປມາຮຽນມາເຮັດໄດ້ຖືກຕາຍໃຈໄປມາເຕີຕາຜູ້ຍັງໃບຫຍັງຄືປະຈຳການຫມອງ. Now let me ask you about the development process itself. Can you tell us a bit about how difficult the task was? ແລະສະຫຼະສໍາຄັນຄືມຸນດະບົງງົບຂອງມຸນດະບົງຄືເປລຽງຊື່ລຽງໄປນ້ອງເປໄດ້ຍັງເລຍຖ້ຳແລະຄໍຄືເຄົ້າຕ້ອງອໍຕາບໍ່ຍັງໄປໂຈຊື່ລຽງໂຕບໍ່ປາກແນ່ຄໍມາ 1 ປີ And that you had to make photos again. ແລະບໍ່ປະດັດຄົ້ຍຍັງອາດປະດັດສາທໄມບານອໍຄຸນລູກມິດທວີໄດ້ສາປີນີ້ດີວີອໍຫາກໍດອລໄປສໍາລະແດ່ອົງຍິມແລະປະກາດສໍາລະ 15 ນາທີຈັບປີນີ້ຕໍ່ໄປ